kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram ɛmɛ nɛy. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 9 kä pay 7 ruɔ̱n 2023. Ɛ cäŋ ëëdan ëë cup kɛ South Sudan. South Sudan ci ji̱ kɛ cikɛ cuuc kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr. Gua̱a̱th ëë go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee Junubin dee kɛ cuɔ̱ŋ kä ro̱diɛn. Ala ɣöö dee kɛ tekɛ wec. Ca jɛ lo̱k ɛ Umar Bashir ɛn ɣöö dee nɛy tɔ̱tɔ̱ ti la ji̱ South Sudan nɛy ti ca̱a̱r ɛ dee kɛ cuɔ̱ŋ kä ro̱diɛn. Cu tekɛ ko̱ri ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ko̱o̱k kɛ na, kä näk kɛ na, kɛ kui̱ ko̱o̱k ci kumɛ South Sudan cɛ bi cop. Cu tekɛ rik ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti cua jek kɛ run ti ŋuan. Cu kua̱r tin kɔn la kua̱r South Sudan cukɛ ja̱l, kä cu kua̱r bä kä ro̱diɛn cukɛ tekɛ tɛ̈ri kamnikiɛn. Kɛ ɣöö la ram a ja̱ lar ni ɣöö ɛn bi wec South Sudan bi nööŋɔ kiɛ bɛ bi raar kɛ tetdä. Cu ko̱r mɔ cu tuɔɔk. Ɛn kumɛ mëë tɛ̈r kɛ jɛ, nɛy da̱r ɔ tëë kɔn tëë go̱r jɛ ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee kumɛ derɛ cuɔ̱ŋ, ca lat ɣöö ram mi nhiam ɛ Doctor John Garang de Mabior, jɛn mëë go̱rɛ kumɛ cɛ go̱r South Sudan. Go̱r ni jɛn ɣöö derɛ Sudan kɛɛliw derɛ jɛ ruac. Ram mëë ca bi ŋa̱c ɛn ɣöö go̱r ɣöö dee South Sudan derɛ cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. Mëë lat ɣöö ci kɔn bi tɛr ɣöö banɛ Sudan banɛ jɛ ruac. Duŋni ɣöö dee ben ni kɔn raar rɛydɛ. Ca lat ɣöö ɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Jɛn ko̱r ëë tɛɛrɛ lat ni jɛ ɣöö ɛn South Sudan kiɛ Junubin ɛ kä cuŋ ala wec kä ro̱diɛn. Duŋni ɣöö John Garang de Mabior ɛ jɛn i̱ ba ruac ni Sudan. Nɔmɔ cu thil liŋä mi di̱i̱t cuɛ nööŋ kamnikiɛn mɛni mëë cikɛ ben gua̱a̱th kɛl cukɛ ro̱diɛn liŋ. Cua kumɛ South Sudan cua jɛ ka̱m kɛ kɛ cäŋ ɛ 9 kä pay 7 ruɔ̱n 2011. Cu South Sudan cu cuɔp cu jɛ jek min kualɛ cɔl Independent Days ɛn tämɛ. Kɛ ruɔ̱n 2013 cu ko̱r mi di̱t cu tuɔɔk kam ruëëcni da̱ŋ rɛw. Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci John Garang de Mabior cɛ li̱w, cu kumɛ cu duɔth tet kä Salva Kiir Mayardit. Cu ramdan la vice dɛ cu jɛn ɛ Riek Machar Teny Dhurgon. Kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th ɛmɛ kɛɛliw cu thil liŋä mi di̱t cu nööŋ kä ɣöö ɛ wa kuak cakɛ pɛɛr rɛy wec kä South Sudan. Cu ko̱r cu bi tuɔɔk kɛ jɛn cäŋ kä 15 kɛnɛ cäŋ kä 16 ëë ca naath kulɛ näk kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kä Juba kɛ ruɔ̱n 2013. Cu ko̱r ɛmɔ cu tuɔɔk. Ko̱r ɛmɔ cu ti thi̱n cu mɛni tɛmɛ ɛ jɛn ko̱r ɛ da̱a̱n ɛn ŋot ka̱n mal ka̱n nuŋ kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö liɛp kɛ ɣöö mi ca kueny gui̱i̱ni ca jɛ kulɛ nyɔk kiɛ ca nhɔk ɣöö ba jɛ la̱t kɛ ɣöö dee kuäärä da̱a̱n kiɛ kuäärä nhɔakɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kiɛ kuäärä nhɔk raanɛ bɛ jɛ cu kuany kɛ ɣöö go̱r jɛ ɛn wec bɛ cuɔ̱ŋ ala democracy kiɛ bi naath bikɛ cieŋ a lɔr kiɛ kɛ luar. Ɛ thil ram bin raan jiök kɛ buɔ̱m inɛ mɛ jɛ nɛnɛ. Bi ram mi kuäärä mi nhɔk bɛ jɛ kuany. Mi ci kuäärä cɛ fail bi kuäärä ram mi da̱a̱n ci pass bɛ cu ti wi̱i̱ kua̱a̱m. Nɔmɔ jɛ ɛn da̱a̱n ca lat ɣöö bɛ tuɔɔk inɔnɔ. Kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 ɛmɛ rial na ro̱diɛn ikä. Kɛn i̱ diaal tëë kɔn tëë jɛ cu jɛ lo̱ŋ kɛ go̱r kä ɣöö dee South Sudan dee jɛ jek nɛy tëë kɔn tëë kulɛ vote kiɛ tëë ku gui̱i̱lɛ kuany kä ɣöö dee South Sudan derɛ cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. Kɛ jɛ ruɔ̱n 2011 ëëdan. Kɛ ɣöö ɛn South Sudan i̱ tëë kɔn tëë ci kuany ca kuany ɛ lo̱o̱ wi̱i̱ kä kurkä ci nɛy ti 49 ci kɛn ɛ lar ɣöö bi na cuɔ̱ŋ. Wa 1% kä ruaadɛ wa kɛn i̱ tin kɔn ci lar ɣöö to bi na ti kui̱c Sudan kiɛ bi na ti kɛɛl kɛ jalap. Kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ wa kɛn kɛ pass nɛy tëë ci pass ɛ kɛn nɛy ti 49 wi̱i̱ kä kurkä kɛn nɛy tëë kɔn tëë ci lar ɣöö bi South Sudan bɛ cuɔ̱ŋ kä ruaadɛ. Ɛn nɛmɛ kɛn nɛy tëë kɔn tëë kulɛ kuany kɛn nɛy tin kɔn in tämɛ tëë ca bi näk kɛ jɛn ruɔ̱n 2013. Cukɛ cu jiɛɛn ɛ lo̱o̱ nɛy diaal cikɛ däk piny ti nakä kɛmni gua̱thni ti cuc kɛ thi̱n. Ɛn cäŋ ɛ walɛ ɛ cäŋ mi lo̱n ɣöö ɛ jɛn Independent Day kiɛ cäŋ cuɔp ëëdan ëë ca la̱t ni wal mi ruɔ̱n 2011 ëë ci wä kä pay 7 cäŋ kä 9. Ɛ walɛ ɛ cäŋ tɛth lɔaac, ɛ cäŋ tëë mi cuc raan dee lɔcdɛ derɛ tɛth kɛ ɣöö cɛ cuɔ̱ŋ, cɛ wä cɛ jɛ jek kiɛ ca jɛ lar ɣöö to ci South Sudan ci jɛn independent. Nɛmɛ ɛ jɛn daan di yɛn liŋ ɛn ɣöö ɛ lɔc daan a tɛth kɛ ɣöö ci cäŋ ɛmɛ cɛ cop. Ɛ cäŋ ni mëë ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk, cɛ cäŋ ɛmɛ cɛ jɛ bi woc. La cäŋ kä 9 kä pay 7 ruɔ̱n 2011 ëëdan cɛ jɛ bi woc. Kɛ ɣöö jɛn ɛ mak kiɛ mi nyuɔ̱n ɣöö jɛn ɛ biɛl mi nyuɔ̱n ɣöö ci kumɛ cɛ cop kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɔ kiɛ ca wec ca jɛ jek kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɔ. Nɛmɛ jɛn lɛ daan di yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 9 kä pay 7 ruɔ̱n 2023. Ɛ cäŋ tɛth lɔaac, ɛ cäŋ tëë mi guic ji̱ ci lɔcdu jiääk kɛ jɛ ɛ walɛ ɛ cäŋ cuɔp mi la cäŋ South Sudanese ni diaal. Cäŋ ɛ raan gua̱n tɛɛru kiɛ ji̱n gua̱n tɛɛrɛ ŋotdɛ cäŋ ɛmɛ yɛn diaal matdɛ yɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛ ɣöö ɛ cäŋ mi ca kumɛ kiɛ wec ɛ cɔal i̱ South Sudan ca jɛ jek kɛ jɛ mi cɔal kɛ jɛ ni ɛ jɛn the youngest nation kiɛ wec ɛ kui̱ni jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ di yɛn liŋ ɛn walɛ Happy Independent Days, ɛ tɛth lɔaac tekɛ yɛn diaal kɛ cäŋ ɛn walɛ mɛn la cäŋ cuɔp kä South Sudanese mi mɔ cäŋ kä 9 kä pay 7 ruɔ̱n 2023. Bia tekɛ mal.